kondisita tekammanne Bapak Ibu, dalam keadaan kita mendapatkan ujian, mendapatkan musibah, patah lagi musibah kematian yang melanda keluarga kita, maka tetaplah kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi fi kulli hal. Kenapa bisa seperti itu, Pak Ustaz? Kalau kita mampu mengucapkan syukur, ampa natabaki rikana pappicoba, nasareki ujian Allah Ta'ala lantaran setta, ampakkanaki alhamdulillahi fi kulli hal, maka apa kata Nabi? Rahmat Allah Ta'ala akan turun kepadamu. Innalladzina qalu rabbunallah. Innalladzina qalu rabbunallah. Nakana Allah Ta'ala sagang malaikaka, "Oh malaika, iya mintu atangku rikana ibu saturia den sami." Wattu la attallasa akkana Allah Ta'ala karaenna. Oh malaika, mannassa iya minna atangku tojeng-tojeng. Akkana nakke karena tadi baki kana parrua. Tsumma istaqamu, atoddo puli ilalang agamaiya, bajiki sambayanna, baji tongi ampe-ampena paranna rupa tau. Apa nakana Allah Ta'ala sagang malaikaka? Oh malaika, alle pinaungi atangku ibu saturia ampa bubbuki nyawana injo allo. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، إلى هذه النية ونية صالحة، إلى روح سلطانية المرحومة Saturia Deng Sami binti Deng Tolo. ببركة بسورة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكر لله. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. والحمد لله القائل: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن. Sikuntu totoa malabbirikku riaka hadir na bangngia, wabil khusus ayahanda dan ibunda yang saya muliakan, yang saya hormati, kepada seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak RT dan Bapak RW, segenap pengurus Masjid Babut Taubah Capoa, dan seluruh ibu majelis taklim yang sempat hadir pula pada malam hari ini. Tabe pammopporanga, Ustadz Haidir datang ke sini, datang bukan datang untuk menggurui, apatah lagi mengajari kita semua. Akan tetapi, hadirnya kita pada malam hari ini dalam rangka minimal watawasau bil haq, watawasau bis sabr, saling memberikan nasihat kebaikan dan saling memberikan nasihat kesabaran di antara kita. Iya. Sebelum saya lanjut, Bapak Ibu, tabe teknisi lompo-lompo ro saranna, kali lompo saranna juga anak-anak aku saring. Naremo na karro-karro kan naremo. Dipakamma pe nampa lompo, masa 1 jam ka begini, kurang tolle anne tolle. Dipakamma pinne ya. Ceramah yang jo baju puno kamma kin, puno kamma nedde. Injo pakelong kamma ni ka 5 menit jakkelong. Penceramah kamma ne tolle. Iya. Ya. Tambai saranna kanda. Ya. Anak-anak, anak, diam ki nak, nah, ya. Ustadz Haidir itu bahaya kalau ceramah. Kalau banyak anak-anak baru geger ki, tambah lompo sarangku. Yang kedua, tambah lama ka ceramah. Jadi diam ki nak. Tapi kalau diam ki, janji ka ada hadiah ku kasihkan ki. Tojeng ki, Ustaz, tojeng ah. Sebentar kalau ada kantong-kantong nakasihkan orang di dalam di rumahnya, tuan rumahnya, ambil mi kau nak. Betulan ki, Ustaz, betulan ah. Tojeng ki, Ustaz, tojeng ah. Ambil mi kau nak, bawakan pergi di motorku di sana. Iya. Jadi diam ki. Yang jelasnya kalau diam ki, insya Allah duluan ki dapat kue nah. Tapi kalau geger ki, kularang mantongi sebentar tuan rumah yang jamma ki kasih ki tu yang geger ka. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Pada malam hari ini, kita datang berkumpul bertakziah di malam yang ketujuh atas wafatnya Saturiah Deng Sami binti Deng Tore Tatoata. Maka ketika kita hadir pada malam hari ini, tiada kata dan tiada ucapan yang dalam kita sadari bahwa kita mesti bersyukur kepada Allah. Kenapa kita mesti bersyukur, Pak Ustadz? Sedangkan ada orang tua kami yang Allah Ta'ala panggil kembali ke rahmatullah. Ustadz, kenapa kami mesti bersyukur, Pak Ustadz? Sedangkan ada tetangga kami, ada keluarga kami yang Allah Ta'ala timpahkan dalam hidupnya berupa ujian kematian, Pak Ustadz. Inilah cara kita memandang hidup dan menjalani kehidupan kita di muka bumi ini, Bapak Ibu. Semakin banyak kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, maka tanda cinta kita kepada Allah Ta'ala dengan cara kita bersyukur. Terlepas tekamma carana Allah Ta'ala nasareangki rikana pappicoba lalang tallasa maupun pappidalle lalang tallasa. Karena hidup ini terjadi dua secara bukan kebetulan ya, sudah ditakdirkan sama Allah Ta'ala. Terkadang kita merasa senang dan terkadang kita merasa sedih. Hari ini kita mendapatkan yang namanya rezeki dan nikmat, boleh jadi esok hari kita tertimpa musibah dan yang namanya ujian. Maka ketika kita menghadapi hidup dalam hidup ini, mesti terus bersyukur kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Karena barometer keimanan seorang hamba itu dilihat sampai sejauh mana seorang hamba tersebut untuk bisa bersyukur dalam hidupnya. Mendapatkan nikmat, Bapak Ibu, natuju ki te'ne, nasare ki Allah Ta'ala pappidalle, ampanggappaki syukuru, kulle ki kana syukur, injo biasa ji. Gampang sekali ne bawaya penonrikana ko natuju ki te'ne. Alhamdulillah. Arapik ki pappidalle, alhamdulillah. Tapi yang itu yang luar biasa ketika kita mampu bersyukur, mendapatkan ujian dalam hidup kita. Nah, ini susah. Susah biasa bawai akan alhamdulillah ketika kita mendapatkan yang namanya ujian, lantas kita mampu mengucapkan syukur. Ada orang yang nanya, "Gimana caranya, Pak Ustadz? Kami mendapati ujian, lantas kami bersyukur kepada Allah Ta'ala. Bolehkah seperti itu?" Boleh. Karena Nabi mengajarkan dalam hidup, Bapak Ibu, yang diriwayatkan daripada Aisyah. Apa nakana Aisyah? Nabbita injo wattunna talasa talebbaki kunrareng. Mannanggappa rikana pappidalle maupun mendapatkan yang namanya ujian dan musibah dari Allah Ta'ala. Maka apa mo nakana Aisyah? Nabi itu dalam hidupnya ketika mendapatkan yang namanya nikmat kebaikan, maka senantiasa Nabbita akkana syukur mereka Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan, "Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Segala puji bagi Allah Ta'ala atas segala nikmat dan sempurnalah segala kebaikan yang berada di dalamnya. Itu ketika Nabi mendapatkan yang namanya nikmat kebaikan, rituju te'ne Nabbita, disare pappidalle lompo sagang Allah Ta'ala. Bersyukur Nabi. Tapi ketika Nabi mendapatkan yang namanya ujian, mendapatkan musibah dari Allah Ta'ala, jai kono pappicoba tallasa nagappa Nabbita, apakah Nabi berkeluh kesah? Tidak. Apa yang diucapkan oleh Nabi? Maka kata Aisyah, Nabi itu senantiasa berucap syukur dan ucapan, "Alhamdulillahi fi kulli hal." Segala puji bagi Allah Ta'ala atas segala suatu hal di setiap kondisi. Jadi, manna kondisita tekammanne, Bapak Ibu, dalam keadaan kita mendapatkan ujian, mendapatkan musibah, patah lagi musibah kematian yang melanda keluarga kita, maka tetaplah kita bersyukur kepada Allah Ta'ala dan ucapan alhamdulillahi fi kulli hal. Kenapa bisa seperti itu, Pak Ustadz? Kalau kita mampu mengucapkan syukur, ampa natabaki rikana pappicoba. Nasareki ujian Allah Ta'ala lantaran satta ampakkanaki alhamdulillahi fi kulli hal. Maka apa kata Nabi? Rahmat Allah Ta'ala akan turun kepadamu. Itulah maknanya ujian yang datang kepada kita. Yang kedua, Bapak Ibu, hadirta pada malam hari ini jaina pangngamaseang nasareangki Allah Ta'ala lantallasa. Dua nikmat yang Allah berikan dalam hidup ini, Bapak Ibu. Na iya mene nikmat kenne, iya mene pagioki kalea. Nikmat apa itu, Pak Ustadz? Nikmat iman tappa mari Allah Ta'ala dan nikmatus siha, nikmat sehat yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidupta. Mungkin kapang ko rinna tonja na rikana bija-bijanta, tetanggata, ero tonji battu rinna kumpul-kumpulu. Cuman boleh jadi Allah Ta'ala tidak berikan sehat kepadanya. Ada ke tetangga kita di luar sana, mereka ingin kumpul akan tetapi tidak sehat, kasihan. Makanya sehat dan tappa kepada Allah Ta'ala, mari gunakan ini dalam ri batang kalenta. Jangan pernah sia-siakan yang namanya nikmat sehat dan nikmat keimanan yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidupta. Gimana caranya, Pak Ustadz? Pakai ibadah itu sehat, pakai ibadah jo tappaka. Dan salah satu cara kita memakai ibadah, cara kita memakai sehatta dengan cara datang bertakziah, ibadah muamalah. Iya, iya mene ibadah muamalah, ibadah kebersamaan. Cintanya Rasul, mengundang cintanya Nabi. Pangaina Allah Ta'ala pun simata ki lampa takziah. Bukankah kata Nabi, pononia koron rampi ballatta, wa in asabatu musibah azzaitahu, nakana Nabita, pononia rampi ballatta korang gappa rikana pappicoba tallasa. Apatah lagi ujian kematian yang melanda hidupnya, maka datangi mereka, kata Nabi, hibur keluarganya. Ini kan ada hadisnya, berarti sunnah kepada kita. Minta maaf, minta maaf, jadi itu takziah ya bid'ah. Akan tetapi sunnah bagi kita. Karena kenapa? Nabi berkata bahwa datangi orang tersebut, hibur keluarganya, orang yang dalam keadaan berduka. Tallu rigappa ne bangngia, Bapak Ibu, insyaallah. Anggapaki pahala. Bukankah kata Imam Al-Ghazali, siapa orang yang duduk sejenak mendengarkan tausiah, ketika ada tausiah yang diadakan, tausiah apapun tersebut, yang penting mendengarkan ceramah-ceramah agama, duduk sejenak saja sudah bernilai ibadah 1000 rakaat sholat sunnah. Duduk sejenak, apatah lagi kita melangkahkan kaki kita menuju ke tempat ini, didengarkan ceramah agama, maka setiap addakai mangkeng kananta mendapatkan pahala di sisi Allah Ta'ala, addakai mangkeng kerinta anggap patongi rikana pengguguran dosa. Yo. Jadi bagi menteri takziah, maka talluang anggap patongki bingkisan berupa dos. Dos digappa sinampe. Iya. Ngapa kukana, ngapa lu kana dos ko sas? Ko dia dilanggar te masalah dosna. Masalah kanre jawana jadi doska. Kan ya tonton jo biasa, tena pa ribagian dua kanre jawa, iya lampan. Te silampai. Iya. Sinampe kon ribagian ki kialleng jo konon doska, ampa kiniakkai, ampa dikanre jo kanre jawa, ya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Insyaallah abbarakka ki meri batang kalenta jo kanre jawa takziah iya. Ampa kiniakkai koron niatta untuk pahalanya sampai kepada almarhumah Ibunda Saturia Deng Sami. Karena salah satu sedekah yang paling cepat sampai, kata Nabi, sodaqatut ta'am, bersedekah dengan makanan. Jadi kialle ampa kikanre. Kaja tonto biasa rupa tau lampe takziah, jai alasanna tengan kanre jawa mallagi. Karena tidak ada di zaman Nabi orang makan di takziah, mekkana. Nah, karena ada kisah Ustaz Ja'far, iya Ja'far, tapi keluargana Abu Bakar meninggal dunia, napakanre Abu Bakar di tau-tau nia ka. Jo. Berarti ada. Artinya apa? Bahwa sunnah bagi tuan rumah kalau mampu untuk memberikan makanan kepada orang yang hidup. Ikatte totta lasaki kanre jo kanre jawa ya, teki pala dudui. Pada toto biasa disuruh kanre jawa, kanre sajo kanre jawa iya, cantik manis karena tena kukkulle tene. Tene ka cantik manis. Kanre lalo minjo. Malla dudui. Cantikna pe ngarenna cantik dan manis. Dikanre tambah cantik tambah manis ki. Ina tena, Ustaz. Tinggi gollaku. Ki kanre mi tena jara buno ki cantik manis ka gollata jimbuno ki. Perlu cantik manis ja tena ja. Malla dudui. Tia maki pe cantik manis ka jalan kote kau pen dialle di kado na kada tertono kulle pong Ustaz. Ngape kana paris ki pura singku. Yo. Nakada tuan rumahnya, apa ngau paeng dikanre, apa panas ko bambang injo, baje injo, apa nga lama-lama nya ratena kukulle tong paris dua tiga, takala bali si patana bala, apa nakana, takala rokok kami ki paeng, dikana rokok mi paeng, rokok mi rokok. Tea ji nakana tapi pura rokok kulle. Yo. Artinya apa? Bukan cuman itu yang kita kejar bahwa bingkisannya bukan. Bukan, Bapak Ibu. Nah, dengarkan anak-anakku nak. Anak-anakku nak, diam ki nak, kalau insya Allah sebentar saya doakan ki pintar ki, bisa ki nanti menjadi penghafal-penghafal Al-Quran. Iya. Sekarang orang na penghafal Al-Quran, kamu ki jadi polisi gampang. Iya. Gampang sekali orang kalau mau jadi polisi, menghafal ki Quran, na lihat ki tu komandang, ai, bisa jadi polisi. Ada lulusan Tidung, Ustaz, yang baru-baru ini, dua orang, bebas tes masuk polisi. Penghafal Quran, yang penting tinggi kona, penuh dattulu ko tena tonja nakulle iya. Sebenarnya kero tonja menjadi polisi, tapi dia nakulle dattulu. Iya. Makanya tabe, ketika kita datang di sini berkumpul, bukan cuma itu yang kita harapkan, akan tetapi ada hak dan kewajiban yang mesti kita lakukan. Dari orang yang masih hidup kepada orang yang telah meninggal dunia. Maka inane tau kodong mate ri kamponta, Bapak Ibu, siapapun orang yang meninggal dunia di lingkunganta, ri loronta ini, ri kamponta ini kodong, mesti ada hak dan kewajiban yang mesti kita lakukan. Apa yang mesti kita lakukan, Pak Ustadz? Minimal ada 40 yang kita lakukan. Nah, iya mene 40 ero kubahas. Siap jaki 40 kubahas. Takajanna jina kucana mamma kan. Nakana 40 deh. Injo lagi Ustaz apa mintu ka 40 injo lagi nasallo mucarita lagi 40. Kupauan jaki kada siap jaki 40. Punna tena disiap, nakke tena tong kusiap. Punna katte siap, nakke lebih-lebih tena kusiap, ka 40, nakke 40. Lantangi bangngi, Ustaz. Maka tena maki jadi dui kodong Ustaz, mana sikit deka yang penting kulle diamalkan. Maka tabe kupalanya kidolna appa mau bawang. Minta maaf, minta maaf. Tidak kuajari ki, tapi kuingatkan ki. Siapapun yang meninggal dunia di kampungta, apa yang mesti yang kita lakukan yang pertama kalinya? Meninggal dunianya kalau Ibu Saturia Deng Sami binti Deng Tore. Dari awal meninggal dunianya sampai ini malam ketujuh yang kita hadir pada malam hari, apa yang mesti kita lakukan yang pertama kali? Niatkan, ikhlaskan hatita untuk memaafkan atas segala dosa dan kesalahannya Ibunda Saturiah Deng Sami binti Deng Tore. Karena iya rupa tau, Bapak Ibu, nia pasti salana, nia dosana. Tena nia rupa tau attallasa ri lino, tena nia salana, tena dosana, pasti nia salana. Iya, Ustadz Haidir punya salah, Pak Imam punya salah dan dosa, bahkan nabi-nabi juga punya dosa dan salah, kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangkasaki mangkasaki. Tena nia dosana. Maksum beliau. Oh, apa sih dia? Kalangngereng cara taccarita. Bisi-bisi tapi loppo sama. Oh iya, minja tau. Alhamdulillah. Nakke kulangngereng supaya nakana gambarana Ustaz kacara maya de. Kaja supporter kucing dan anak-anak kan. Maka tabe bundana pertama kali rikana iya rupa tau pastinya salah dan dosa, dosana. Artinya disengaja atau tidak nasengaja ini kodong almarhumah kipammopporang laloi, kipammopporang. Nia ka kodong gio-giona wattunna tallasani almarhumah tena nasengaja tapi kodi dicindu kan salana taua. Nia ka kana-kananna kodong battu talacci ri bawana, pakodi dilangngere juga salahnya almarhumah. Makanya kewajibanta yang pertama, maafkan kesalahannya orang yang telah meninggal dunia. Nabita bawang, nabi-nabi saja mempunyai kesalahan dan dosa, Bapak Ibu. Satu ji Nabi, Nabi Muhammad, maraengang nia, angapa nukulle kada kammanja, Ustaz? Nia tattulis dalam Kuranga, Bapak Ibu. Yo. Dari lontara kate ai, ri Kuranga tattulisi. Satu contoh, di, satu contoh. Satu kesalahannya ni Nabi. Siapa itu? Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Apa menakana Allah Ta'ala dalam Kuranga? "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Nakanamo Allah Ta'ala sagangi Adam, "O Adam, kupanjariko anjari rupa tau, nakupattallasako ilalang ri suruga. Ero-ero'nu antama ri suruga, apa ero'nu kanre-kanre, apa ero'nu pake-pake, apa ero'nu inung-inungi. Tapi seremo Adam, apa nakana Allah Ta'ala, teko langgarki peraturanku." Apa peraturannya Allah Ta'ala kepada Nabi Adam? Nakana Allah Ta'ala, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Teako rampiki jo poko-poko ka Adam. Jo, teaki rampiki jo poko-poko ka. Apa di sana? Tapi apa mo nakana Adam? Ternyata Adam melanggar yang namanya peraturannya Allah Ta'ala. Ngapa nakkulle Pak Ustaz melanggar peraturannya Allah Ta'ala? Bisikan dan rayuan syaitan laknatullahi alaih. Ikullena jo setang Ustaz memer bisi meri Adam, na Nabi Adam ini kawan palalan suruga. Inilah hebatnya Adam, Bapak Ibu. Hebatnya syaitan laknatullah alaih. Nabita bawang nenek moyangta kulle dibisikkan setan. Angapa nakkulle, Pak Ustaz? Ka ikatte ni rupa tauwa napajjari ka Allah Ta'ala nia pembuluh darah. Anjo menjadi pembuluh darah ya battu berbisik jo setang sang ikatte. Jo. Pembuluh darah iya battu berbisik. Makanya jangan pernah heran, Bapak Ibu. Ada orang yang berbuat salah, ada orang yang berbuat dosa gara-gara limanna. Gara-gara apa? Karena memang dibisikkan sama setan, tangannya dibisikkan. Matanya berbuat salah dan dosa. Apatah lagi telinganya nih, tolinta nih paling jai pembuluh darahna. Makanya jangan pernah heran ketika kita mendengarkan tausiah, apatah lagi takziah seperti banyak setan yang berkeliaran di sekitar kita, cuma tidak disadar. Ada tu biasa setan datang sama kita, cuma tidak disadar, tapi alhamdulillah tidak kucinin rinni. Tapi kupaingatkan jaki, dan juga biasa setan battu ri katte apa nakada, temani mi cerita di deka, jammu ko dengar kitu ustaz ka, pono ko carita-carita tau ustaz ka. Setang. Datangi lagi tu setang, apa lagi nabilang, maini mi HP nu sangina lobe. Pokoknya lobe HP, lobe tunjuk ustaz ka setang. Yo. Jadi ada yang cerita, ada yang main-main, ada yang main HP, berarti jo. Iyami jo saba'na dibongkana mi Nabi Adam kana rampiki jo poko-poko. Kangapa nakkulle pos dibisikkan Adam oleh setan? Diabadikan dalam Quran. Nakana Allah Ta'ala dalam Quran, "Fawaswasa lahumus syaitan." فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. Naniat minjo setanga meri tolinna Adam, akkanami setanga, "Oh Adam, ale rampiki njo poko-poko ka mannasa tena jada laro Allah Ta'ala sagang ikau Adam." Yo. Narampiki minjo poko-poko nga Nabi Adam sangang Siti Hawa. Assirampiki sangang poko-poko battu setang me berbisi. Apa nakana setang? "Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah." Punno nualle nukattiri kinjo rapponna Adam ampa nukanre tena jana laro Allah Ta'ala napajjari ku malaika Allah Ta'ala. Bahkan engkau akan hidup bahagia dalam surga, kata syaitan kepada Adam. Nakattili toji ampa nakanjo rapponna rikanre buah khuldi. Murka Allah Ta'ala, Bapak Ibu, murkanya Allah Ta'ala sehingga Allah Ta'ala mengusir Nabi Adam dari dalam surga menuju dunia. Nah, iya mina konrino Nabi Adam dilemparkan di India, sedangkan Siti Hawa dilemparkan di Jeddah. Ibnu Abbas berkata dalam sebuah tafsir, 80 tahun, sangang 70 tahun Nabi Adam bertobat meda Allah Ta'ala, tenapa ritarima tobatna sangang Allah Ta'ala. Simata istighfar mi dallekan Allah Ta'ala, tenapa ritarima. Bahkan setiap harinya Nabi Adam berkata kepada Allah Ta'ala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 80 tahun Nabi Adam attobat meda Allah Ta'ala, tenapa ritarima tobatna. Kapan diterima tobatnya Nabi Adam, Pak Ustadz? Nakana Allah Ta'ala, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih." Wattunna Nabi Adam diajari yang namanya malaikat, diajari yang namanya kalimat dari Allah Ta'ala. Tegamma cara diajari, Pak Ustadz? Dalam riwayat, Bapak Ibu, Nabi Adam tidur-tidur di bawah pohon, dodong ajjappa Nabi Adam. Maka turun malaikat dalam mimpinya Nabi Adam, nacini katuru-turu Nabi Adam. Nacini ke malaikat, apa nakana nyo malaikat, "Wahai Adam, apakah engkau ingin diterima tobatmu oleh Allah Ta'ala?" Nakana Adam, "Betul, wahai malaikat, sallo makoro palappo pura tenapa natarima Allah Ta'ala." Nakana malaikat, "Kau Adam, punna eroki ditarima tobatnu," nakana Allah Ta'ala, "alle pappempeng rua karemennu." Napappempenna rua jempol Nabi Adam, ambangi Nabi Adam, napappempeng tojeng injo rakaremenna Nabi Adam. Napappempenna rua jempol Nabi Adam, acciniki Nur Muhammad, cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinara'na Muhammad, sinara'na Nabbita nacini. Wattunna cini injo sinaraka injo, singaraka injo koro Nabi Adam, tabbaca minjo injo anua kalima ka. Ri jempol Nabi Adam, apa yang terbaca? "Marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammad ibnillahi sallallahu alaihi wasallam." Apa Nabi Adam menatiu, ampa nasapuang meri matanna. Akkanami Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah Ta'ala terima tobat dan pengampunannya Nabi Adam. Wassele apa? Assalawa'na Nabi Adam meri Nabbita. Yo. Ini hikmah yang bisa kita bawa pulang. Apa hikmahnya, Pak Ustadz? Iya mene wasselena Nabi Adam. Wattunna maca salawat meri Nabbita. Salawa'na Nabi Adam ri Nabbita. Kulle toi katte ribaca. Tegamma carana, Pak Ustadz, bagaimana cara dan kapan waktunya, Pak Ustadz? Gampang. Bagaimana caranya? Ketika kita mendengarkan suara adzan di masjid. Purani tawabang ri masigi, takkana je tawabanga, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Punno kamma je carana tawabang, alle pappempeng rua karementa. Tapi punno kamma je carana bangnge, "Hayya 'alas shalah." Subuh-subuh tommi poi, mate lampu tommi poi, pabbosi tinabbungi poi. Sanna dodonna. Apa nakana mamma karibala, "Kabbamma ko mange sanggennu mate lattinro nakke." Artinya apa? Ketika kita adzan, bukan itu yang namanya lagu-laguna pore, ya, tapi saraya mantung pore, mesti pore. Karena kenapa? Setiap pahala yang kita dapatkan, seberapa jauh suara terdengarkan orang. Belum pi tu orang yang datang di masjid. Makanya nakana Nabbita, pahalana seorang Bilal itu ketika dia mereka masuk surga, duluan sendalna. Karena banyak pahala yang dia dapatkan. Makanya ketika kita mendengarkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ale pappempeng rua karementa, jempol tadi pappempeng, apa rijanjangi jo jempol ka. Ampa lebbana janjang, kibacami doaiya, "Marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammad ibnillahi sallallahu alaihi wasallam." Ampa kitiu, kitiu teki make bawata, kenne bawa simata balle-balle. Apanta usas, ka murua dipake antiuki. Karena ka murua sikkir ki ri Allah Ta'ala. Setiap embusan dan desahan nafasta dan zikir kepada Allah Ta'ala, apa ditiuki? Lebba nyuri kisapuang ri matanta. Apa nakana panritata, siapa orang yang mendengarkan adzan lantas mereka membaca marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammad ibnillahi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Ta'ala hilangkan penyakit buta dalam hidupnya. Maka ruaiya, kulle ricini salang tanja'na Rasulullah nanti di yaumil mahsyar, gara-gara barakka'na ne allangngi rekko toabbang, marhaban bihabibika. Dihafala'mi, Bu, dihafala'mi. Tenapa? Bukan ke dihafal, kan madu-madu supaya nanti anu nakallonna. Oh. Tenapa pai? Tenapa di? Tena. Pala kiri Pak Imam. Pak Imam jajari ya. Pak Imam jago ini. Iya, satu alma mater kan Pak Imam. Cuma di atas ke sedikit, sedikit ji. Iya, beda 5 tahun ji kapang sedikit. Iya. Iya. Makanya tabe, iya mene hikmana. Allah Ta'ala napammopporeng Nabi Adam, apalagi katte rupa tau jake. Pammopporeng lalo kodong nia to mateta, pammopporeng lalo ka mate mi tauwa. Ha? Ini yang pertama, Bapak Ibu ya. Yang kedua, ketika kita telah memaafkan kesalahan dan salahnya yang namanya almarhum, khilafnya almarhumah, maka apa yang mesti kita lakukan yang kedua? Maka dalam hati kita juga mesti kita lakukan, ceritakan kebaikan-kebaikan almarhumah di waktu hidupnya. Siapapun yang meninggal dunia, wajib kita yang hidup kayak ini ceritakan kebajikanna tauwa. Sekalipun orang tersebut adalah orang yang paling kodala, paling kodala'na minjo kamponga. Manna kodala tekamma tauwa, manna kodi sipanna injo tauwa, telaliki cerita kodina tauwa, teaki. Nakana tekamma tena ku carita kodina, Ustaz. Na iya mantonji kodi ri loronga, pokoknya mami sai kodi ri kamponga. Recu kamponga, recu loronga, iya sempe lakuna, lanynyaki jangangku, iya sempe lakuna, mate Ustaz de sanna narennuku, rennuku kusaring. Manna to kodi tekamma kodong mate, teki carita to kodina. Purunnya pengkodina njo to matea, biarkan dia dengan Allah Ta'ala yang berurusan, ikatte to tallasaki carita bajina njo to matea. Iya. Buno supaya apa? Nanti salam puna kata tu salam mate, jaton ton carita ki. Bukankah kata Allah Ta'ala, "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Puno ikatte simata gau baji, injo gau baji kasalang, ammotere ki meri katte. Makanya ki cerita baji ki tauwa dan diperkuat daripada hadisnya Rasul. Apa mo nakana Nabbita? Punno niat to mate rampe ballatta, punno niat mate tetanggata, dan ketika engkau melihat dia telah meninggal dunia, maka apa nakana Nabbita? Empat orang saja tetangga terdekatnya almarhum atau almarhumah yang berkata bahwa Ibu Saturia Deng Sami binti Deng Tore ne sanna bajina wattuna tallasa. Bulaeng taunne koro Ibu Saturia, maka apa mo nakana Nabbita? "Qabiltu ala syahadatin." Injo supadena appaka rupa tau akkana kana to baji ni Ibu Saturia, maka Allah Ta'ala akan terima persaksiannya orang tersebut. Dan Allah Ta'ala pula akan ampuni segala dosa-dosanya Ibu Saturia. "Wa ghafartu lahu ma la ta'lamun." Na ampuni dosa-dosana koro Ibu Saturia. Akibat apa? Wassele'na ikatte carita kabajikanna rupa tau puno mate mi tau. Jam berapa mi? Kabila ja jam berapa mi? Tadi kurang mari matena ja. Kakana kappa, nampe rua. Saya ada dua. Nih. Yang ketiga, Bapak Ibu, minta maaf, minta maaf, pammopporang akkodong. Tabe, tapi mesti juga saya juga sampaikan ini, masalah hutang piutangnya orang meninggal dunia. Bahaya tau punno mate, Bapak Ibu, ampa je enrang ri allo ri boko. Tena parellu naseng je pappaenranta, tena natarima nyawata Allah Ta'ala. Iya, minta maaf Bapak Ibu ya, punno nia kono ibu, inranna kono Ibu Saturia, kita gilalo kono anak-anakna, kita gilalo kono anunna kamanakanna, cika-cikalinna kono keluargana ni mesti ditagi. Ya, ahli warisnya mesti kita tagi. Iya. Karena tena ditarima ri kana nyawanya punno mate kan pania jenra. Bahkan dalam riwayat ada orang yang meninggal dunia dalam keadaan mereka mati syahid. Tena kulle tama di surga dalam keadaan mereka didudukkan di tempat yang syahid. Karena kenapa? Masih ada utang piutangnya. Bahkan di zaman Nabi, Bapak Ibu, rua tena nasambayangi Rasulullah. Battu minja Abu Bakar meri Rasulullah, nakana, "Ya Rasul, nia tetanggaku mate, ya Rasul." Nakana, "Apa lebat nupare Abu Bakar? Kan lebat mi kujede, lebat mi kuroko, tinggal menunggu Anda untuk mensolati ini orang, ya Rasul." Rasul itu, Bapak Ibu, sebelum mensolati itu orang pasti ketaneng Rasulullah. Nakana Rasulullah, "Rua pakkutanangangku Abu Bakar. Alle beng kutanang beng ini anua keluargana." Kenapa kutanang? Karena sambayang ini to matea. Battumi Abu Bakar, "Alhamdulillah ya Rasul, ini yang satua bagus ki solatna, suka ikut di belakangmu ya Rasul, bagus berjamaah." Nakana Rasul, "Nakke sambayangi." Ini makaroya, nakana makaroya ya Rasul, "Alhamdulillah sambayang tonji pun allo Juma. Allo Sabtu cuti." Tapi teto capoa te ai. To Thailand ini, to Thailand. Lampai Juma, lampai Juma, Juma. Pun Sabtu cuti. Nakani kalian lampai Juma, padahal to ciri-ciri Juma. Iya, injuri kada to Juma ka sebelum khatib dibacakan itu khatib ka, maca khatib benjo khatib ka, ni asik ki kumpul lalang. Injo ya to terlambat. Sampai terlambat kita buka kisah HP pada kutu-kutu si HP ih karae, tongko menjalua catatang. Puno niat to kamma jo gayana me Juma berarti mesti wajib anyobbo. Mesti dia lanjutkan dua rakaat, Bapak Ibu. Ya. Kain tabe, tiga kali kita tinggalkan Jumat kafir, manasa kafir maki. Makanya hati-hati dengan Jumat, Bapak-bapak. Puno Jumat salah ini, insya Allah, perasiasing masigi ka. Di, iya. Tena ja kuajari kita, tapi jajang balli sih, katanya kata tabat ya aji, kupauan jaki. Ingat kamani urat nenta. Kadang tama kuri masigan, jori bangi masigan, ngerang ko 20 sabbu. Eko 2 sabbu, 20 sabbu. Ale pantama ri celeng, ampa doakan ngaseng ki. Bukan itu masalah Juma kamu bahas. Makanya tabe, ini yang pertama. Yang kedua, nakada pen Rasulullah, ale kutana beng Abu Bakar, nia kapappenranna to matea. Nia mi Abu Bakar ni keluarga, nakada ya Rasul ini tau baji, tina inranna. Serea i paenrang-enrang injo iya Rasul. Iya, jai inranna ya Rasul, tena apa tena nerong lunasi injo nuna pappaenranna ya Rasul. Nakana Rasulullah, puno kamma injo paeng wahai Abu Bakar, inakke motere, iko motere aseng ko teko sambayangi rupa tauwa. Kasaba apa mo nakana bita, nafsul mu'min mu'allaqati bidainin hatta yuqada anhu. Jiwana to matea tena diterima saga Allah Ta'ala, wassele apa nenja pappainranna konri allo riboko tena pada bayar. Bayana to puno nginrang-nginrang, Ibu, Bapak. Ya, Ibu, termasuk juga ibu-ibu yang doyan dengan main arisan. Dengar kitu, pande-ande lega. Pegang arisan. Belli arisan. Jual arisan. Bilangi rajanne. Bete janjang balli sih kata, jika tena tamat ya. Tena ku kalaroi arisan tena, tena. Injo ku kalaroi biasanya ibu-ibu amminawang arisan, naik arisanna kuttu mi abbayar. Ada yang begitu? Banyak. Ada orangnya? Nggak ada di sini, Ustaz. Orang Vietnam ini, orang Vietnam. Jo? Sampai naik arisan apa nakana bayarang makro. Ritagi iya riolo larro. To puno arisan ritagi riolo larro. Masalahna puno simata kita terlambat cara tak bayar to tidak dibayar rua na ballassi. Yang pertama pataggala arisan. Ulang-bulanna korong annomboki. Maka ruaya yenjo patongko cappo ga. 25 peserta arisan terakhir ki arenna naik de karen 25 peserta 17 mami nagappa doi ijo de sawalana ditagi. Battu ditagi nakalarroi jagi. Temo ko tagi-tagi ya, temo ko tagi-tagi ka guseng ada inrangku de arisanku kubayar inyo. Nakana ku patagala seddi memang dibayar ki aji tapi kami terlambat ki naballas ya nakke. Ka kami to pun ringinrang merikatte. Punna nia to ero menginrang merikatte Bapak Ibu pasti napapajikki ki, pasti napuji-puji ki, pasti nagolla-gollai ki. Ada orang datang ke rumahta, mana rikana garring ji, pas pakada ji kisse, "Iya ji, bajina kuciri tanjatta, sehatta kuciri," padahal pila sakki, na kurang pila sakki. Apa sih, apa no pila sakki? Kada bajina kuciri tanjatta, lansing, tambah lansing, apa tambah lansing, tambah tanja dorongki na cinang, panapakani ki lansing. Angapa nakulle kan ya? Nenranna, nerona. Sallo-sallo akkanami. Apa mau nakana pelmi motor ya? Agar silaturahmi tidak terputus. Ada ke 100 dulu. Kamu na to perlu nginrang. Makanya tabe di, tena ku kalarroki anginrang, tena ku kalarroki rikana arisan, tapi kibayaraki. Langngereki injo painrang-inrang. Terakhir, terakhir, terakhir. Terakhir nih, terakhir. Sembilan. Lanjut. Nakke injo puno kalaka terakhir aja naku mari. Laku pabangka aja sudah tak dodo ka. Kapuno kana maki terakhir tak bucili mata motor terakhir mi tahu terakhir mi langsung di jalan kota padahal tenapa. 10 pakkana terakhir apa mari ya. Makanya tabe yang terakhir menghibur keluarganya orang yang berduka. Ini mesti kewajibanta orang yang hidup. Angapa mesti dihibur keluargana tau sasna tuju allo minne tabe, manna tuju allo. Nakke lagi anakku ibu mate 2 tahun minne tahun. Januari nanti 2 tahun mi anakku meninggal dunia, masih parising kusaring. Artinya apa? Yang namanya ujian, musibah, yang namanya kematian paling parisina mi, paling tinggina mi nasarengke Allah Ta'ala. Na yasenna rupa tau pasti diuji, disare pappicoba talla sagang Allah Ta'ala. Nacobaki Allah Ta'ala, Bapak Ibu tabe, ini kan sekarang Desember. Tanggal berapa mi ini, Ustaz? Tanggal berapa mi sekarang? Tanggal 27 mi, sedikit mami kita akan berubah, beralih ke tanggal 20, di tanggal 1 Januari. Ere mi dipilari 2023 iya, tapi pernahkah kita berpikir di mana kita nanti tahun baru? Ndak deh. Jadi napikir, nah, di mana kita nanti tahun baru ini? Apa salah nanti ditunu-tunu? Tea maki jo pikir, tea maki. Yang mesti kita pikirkan di waktu tahun baru ta, yang mesti kita renungkan dalam hati kita, introspeksi ta apa? Seberapa banyak nikmat Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidup ta? Seberapa banyak yang namanya ujian dan musibah Allah Ta'ala nakasihkan kita mulai Januari sampai kita Desember? Yang jadi pikkiri, kan jadi kada pappicoba ya Bapak Ibu, pangaina Allah Ta'ala. Nasareki Allah Ta'ala rikana pappicoba, memang pangaina Allah Ta'ala. Bukankah kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran, nakana Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Nakana Allah Ta'ala, "Oh hamba-hambaku yang dalam keadaan mereka melampaui batas, kusareko pappicoba ilalang tallasa'nu." Boleh jadi Bapak Ibu, wattunta ko rennu-rennuta takkaluppaki. Sehatta takkaluppaki, wala yadzkurunallaha illa qalila. Terkadang manusia itu banyak lupa kepada Allah Ta'ala ketika diberikan nikmat. Maka nakana Allah Ta'ala, "Kusareko pappicoba, nah, tahun 2023 iya njo yalallua, kusareko pappicoba, tapi pangaiku njo pappicoba iya." Bukan bencinya Allah Ta'ala ketika Allah Ta'ala titipkan ujian dalam hidupta. Nasareki pappicoba Allah Ta'ala, nasuroki motere mi Allah Ta'ala. Njo maknanya pappicoba iya. Ibu, biasa ki sakit. Januari, Bapak, Januari sampai Desember biasa jeki garring. Biasa. Ikatte sos, naki simata garring, naki sini sida dangi masing. Artinya apa? Bahwa Allah Ta'ala cinta kepada kita dengan cara Allah Ta'ala tegur berupa ujian. Teami kana ujian batta naka garring mo bawang. Iyami jo nakana panritata, mono niat tau garring berarti digugurkan dosa-dosana. Makanya tabe Bapak Ibu, ada yang mesti kita amalkan ketika sakit ki, mono niat garringta. Niat sikkiri'na kulle dibaca. Makanya pilangngeri baji-baji ini maka roya kulle dierang motere. Puno garringki, garring sikedde-sikedde atau garring lompoki, kibaca laleng ni sikkiri ka puno garringki. Maka apa yang pertama, kibaca laleng puno garringki, doanya Nabi Ayub di Quran surah Al-Anbiya 83. Wa ayyuba idh nadahu rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Taggalaki injo barambanta, puno barambanta parisi. Yo. Taggalaki injo. Ibu, puno nia anatta garring, nia cucutta garring, aji tabe, teami kita bangka-bangka dudui. Bambangi anatta, teami kita bangka-bangka dudui. Kiallemi kita gala injo abanna anak-anak kan pakanaki wa ayyuba idh nadahu rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ampa kita galaki injo abanna anak-anak ka, pagganaki pittallung, insya Allah naungi kodong bambanna injo anak-anak ka puno lebbaki nginung paracetamol. Oh, cok mi, ya tadi ku balle-balle. Artinya nginung tongki pabballe. Artinya, Bapak Ibu, puno garring kita ki baca ji bawang diandalkan, pabballe to diandalkan. Supaya apa? Kita tidak berpikir bahwa, ya, teanjo pabballe ngerang rikana kesembuhan, teai. Teanjo pabballe ngerang kagassingan, teai, tapi Allah Ta'ala sariki kagassingan, kesembuhan. Makanya sandarkan diri kita dulu ke dalam Al-Quran. Wa ayyuba idz nada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Apa lebbanjo diinung pabballea. Lebbana diinung pabballea, nya miki sang Allah Ta'ala, oh Karaeng, mudah-mudahan ini pabballea, lanynyaki garringku, mudah-mudahan ayat aku baca iya, abbarakkaki ni kodong pabballea. Injo cara taddoa. Lebbana diinung pabballea istirahatta, maka kibaca mi tallu sikkiri'na to garringa. Kira-kira baji-baji. Yang pertama, zikir orang yang ketika sakit, dalam keadaan sakit, yang pertama yang mesti kita amalkan, La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Ini maka pertama ya. Maka dua ya, La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tambah recu anak-anak ka. Apa kowe napaggompo anak-anak ka? Nah, kita ini jangan gular, tena gular, tena gular. Emosi. Ah, tallu, tallu, maka tallu, ah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Jadi injo nia sikkirina puno to garring. Nakana pandetata puno nia sikkiri ka dibaca mpawattunta garring, napagugurkai dosata Allah Ta'ala, napanaiki pahalata Allah Ta'ala, napanaiki derajatta. Injo puno garringki dibaca, apatah lagi nakana Nabitta, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 40 kali ribaca ne, 40 kali dibaca la ilaha illa anta, ampa garrinta, ampa mateki injo gara-gara garrinta, maka apa nakana Nabitta? Maka mereka diharamkan disentuh api neraka tubuhnya. Barakkana apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Makanya puno garring kero ki nggappa pahala ki baca ju sikkiri ka. Kan nia tonta wa garring tena nggappa pahala. Injo tu dia kunrareng, ero ka dibuno. Nampe parisi gigi, puru pepekkang, bako-bakoang, sariawa, ero dibuno. Aya. Banginje pina na magi mega na kutara sangena nami pernah lulungku. Apa reseda? Buno ma, buno ma kodok. Nampe parisi gigi ero dibuno. Artinya apa, Bapak Ibu, puno garringki, jangan pernah meminta mati. Jangan pernah meminta mati. Addoaki mi Allah Ta'ala, sikkiriki. Ngapa kau meong? Begini mi ko lorong ki di sini, ko alhamdulillah. Lanjut mi, lanjut mi. Nah. Tiame ki dengar ki anak-anak kapasan gitu. Ndak ditau ki Bapak Ibu nak, 10, 15 tahun ke depan ada penghafal Quran di antara mereka. Amin ya rabbal. Puno mukka ko, puno kuttu ko tena. Makanya tabe Bapak Ibu, itulah ujian. Artinya ujian yang datang kepada kita maknanya pangaina Allah Ta'ala sangang ikatte. Maka ruaya takdirnya Allah Ta'ala titipkan dalam hidupta. Mannassami nakana Allah Ta'ala, lantallasa nasariki pappicoba Allah Ta'ala, nakana laleng Kuranga, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Nakana wa Allah Ta'ala, mannassari kana rupa tau attallasa ngaseng ri lino, ana kusare aseng pappicoba ilalang tallasa'na. Tau kalumanynyang riuji, tau kasi-asia diuji, pejabat riuji, rakyat biasa pun diuji. Tidak ada orang yang lolos dari ujiannya Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Angngapa nakkulle Pak Ustaz, kami takdirna Allah Ta'ala. Lebami napattantu Allah Ta'ala lantallasatta. Apa contoh ujian nakasikai Allah Ta'ala? Ini yang sering kita lakukan, ini yang sering kita rasakan, Bapak Ibu. Yang pertama dalam hidup ta, terkadang kita manusia bisyai'in minal khauf. Sikedde appaka malla-malla lalang atinta. Ibu biasa ki malla-malla? Biasa. Bapak-bapak biasa ki malla? Biasa. Katte so simata ki malla, naki simata. Sering. Apa pakala malla ki seri ji bu, naki pala malla ka seri ji bapak. Terus terang. Masalah apa, Sas? Masalah duit. Puno tena duit ku naki pusing. Ikatte tena aja. Saganja ki Ustaz, nake pusing tonja. Yang dilarang itu jangan terlalu takut. Puno malla kulle jaki malla. Bukan karena masalah duit ja, Bapak Ibu. Iya. Jaki malla dudu, tapi malla-malla, mira teka mate di malla, Pak Ustaz. Nakama-kama nene aseng apa-apa iya. Bensinga naik, berasaka naik, minyaka naik, bayoa naik. Manna lemo nipis ka naik ton, 200 sere, Pak Ustaz, jo lemo nipis ya pun dipaccu itu nak je'ne'na. Ya manna lemo nipis naik ton, 200 sere. Tangkis minjo. Nakana pacce kama-kama tallasaka Pak Ustaz, te kamera tidak dilussa. Kenapa pacce kana cidi mi Ustaz, erki balanja na doi. Karena pacce matu tallasatta pura kami caritanna. Tapi sebenarnya te tallasaka pacce, kate pacce tallasatta. Karena ngapa kulle Pak Ustaz, karena pikir mi erki balanja tena doi. Nai pacce tallasana kira-kira. Apa yang dibalanja pun tidak doi? Makanya tabe puno tena duitta konaa maki. Apa dikana konaa, Pak Ustaz? Konaa itu merasa cukup, Bapak Ibu. Ibu tabe sikedde jaina panggappana buradenta syukuri. Jadi kana konaa, melihat ke bawah, jangan pernah melihat ke atas. Syukuri napaganakan ke Allah Ta'ala. Jadi kana konaa. Puno accini ki rawanganta ikatte kono pacce ki, tapi jae tau lebih pacce kono tallasana dibanding ikatte. Kami cara takkona, puno accini konaa ki, accini rawang ki berarti kona, tapi puno accini rata ki te kona arena tinggi langga. Hanya na ballas memang tinggi langga ya iya. Makanya jangan mesti konaa dalam hidup ini. Nah, te kamera kona apa sete maki kana jam, bagaimana caranya gampang ji kona nakke ibu nakke ku amalkan dari kana kona iya, ku amalkan. Ku pauangi bainengku kana kona aki ri balla. Nah, pun lampa cara mana kana te kamma cara nabi. Pun nia jadoe atur ki baja balanja ko. Nah, kana te kamma cara ku balanja kana gampang ji banyak-banyak ceramaku banyak-banyaki belanjanu. Kurang-kurang ceramah, kurang-kurangi belanjanu. Nakana potena nu ceramah mari-mari kua balanja nuremo, anne nuremo. Kamma jenjo konai iya. Ikatte pagaluru ka gampang ji, ikatte pagaluru ka jaja panggappa surya tassiroko, sampurna tassiroko. Kurang-kurang pappa-pappa ka. Dena panggappa mari-mari ki kaluru. Kamma jenjo konai iya. Cocok ki butto. Insya Allah ibu punno jai kona ata cair ki BLT ta. Itu ojeng. Nah, kita tetanggaku ri Maros to, bajina kona ana, bajina sikuri cair ki BLT. Nah, kada balik injo ya, cair ki BLT, kasi bija sekampe RW ya. Ikatte nggappa ya BLT, alhamdulillah, tadi nggappa BLT, tadi piti kana-kanai. Ya, kama-kama dia topi kita kana-kanai. Karena juga balik ki BLT, nah, cair ki BLT, kada caleg na tagala. Ih, ngapai perlu caleg na tagala? Ikatte neka caleg na tagala, nggappa ki BLT, alhamdulillah. Ikatte tena nggappa apa-apa, tena nggappa BLT, alhamdulillah to maki. Yang penting sehat jaki. Kania tau kalumanynyang, Bapak Ibu, jaina doe'na, tinggina jabatanna, tena kulle kanre-kanre, tena mo nakulle. Coto tena kulle nakanre cotoa, ikatte pura coto disambotaki. Mana pacce tallasa pura coto disareki dikanre. Nia tau-tau jai doe'na tena mo nakulle kanre coto, apa mami kulle nakanre, rua mami kulle nakanre, tude sagang siso. Langngapai pura tude sagang siso dikanre, langngapaki. Mana jai doe'ta pura tude sagang siso dikanre, langngapaki. Kacipo puki sange tak mate, kanjo tu dia sagang sisoa, sisoa moe kari peppe piang parimumu sampariso. Apa, tekapa carata kacipo puki sange tak mate. Makanya artinya apa? Hidup ini banyak kona, tapi kamateang aku do. Iya mena paling battale ne kamateang. Mate mi paling tinggi. Waktunna kodong mate ni Ibu Saturia, siapa anakna kodong Ibu Saturia? Lima, cucu. Cucu jajai mi kapan ni? Banyak-banyak. Lagi pun dicapu, tadi aku tak bangga-bangga ada pun cucu. Alhamdulillah. Iya. Mana yang natulis ki pemerintah lorong KB, tapi pertama ki dicapu di jaina anak-anak, seng anak-anak jadi janjang. Lorong KB, ternyata itu lorong KB bukan keluarga berencana, keluarga besar. Alhamdulillah. Jai anak, jai dalle. Makanya tabe, ini meko Ibu Saturia. Wattunna mate ko Ibu Saturia, pasti ngarruki anana, ngarruki mintuna, ngarru toi kodong cucunna, bija-bijanna ngarruki, ikatte tetanggana dilangngirki Ibu Saturia mate, dilangngirki ampa tau baji Ibu Saturia, pasti ngarruki. Apakah ujian datang kepada kami, Pak Ustadz? Kulleji tau ngarru, kulleji. Apakah kami boleh bersedih, Pak Ustadz? Boleh. Bukankah kata Nabi, seberat apapun ujianmu, sebanyak apapun musibah yang Allah timpakan dalam hidupmu, lantas engkau meneteskan air mata, nakana Nabitta, tetesan air matamu itu adalah rahmat untuk hati yang tengah bersedih. Jadi kulle jaki ngarru, pangamasean Allah Ta'ala dalam keadaan hati tak bersedih, bukan cengeng, Bapak Ibu, bukan. Iya. Tapi pangamasean Allah Ta'ala, pun nasariki ujian Allah Ta'ala, pangarruki. Nakana, "Ustaz, nakke sabbarakka, Ustaz. Tena wattunna mate kurang amakku, tena kungaru ka, baca haddese, Pak Ustaz." Nakana, "Ngarru tawa ngarru." Cocok bi dikelariki ngarru. Ka memang nakana Nabitta, "Fala baghya, fala baghya," jangan menangis, jangan menangis. Tapi nya sambungan nyo haddese ka. Menangis yang bagaimana? Menangis yang dicampur dengan ratapan. Anjo akkana-kana iya nakana Nabitta dikalaroiki. Nakana mo Nabitta najo'joki bawana, "Wala yaquluna ma la yardon illa rabbuna." Angngarruki tapi appasulu kana-kana. Anjo bahaya. Makanya tabe ibu na, tabe ibu-ibu kayak biasa seperti ini kodong. Banyak ibu biasa begitu, tapi bukan ibu di sini, ibu-ibu India, Perindapan. Punong rini tena nia. Mate kodong nia koro to mate biasa marangkodi, itu bahaya. Makanya tiga jenis menangis yang dilarang. Menangis yang pertama, menangis yang digas-gas, mulai rendah sanggenna tinggi, podi langiri pakabali-bali sigi. Dengan tiap bali-bali sepuluh kamar cara nangaru. Puno niat to kamma nyo carana ngaru alle pawang kada langsung mi gas. Aku gas-gas ki. Kapan bali si langiri. Maka rawaiya niat to kurang mate, kurang mate apa-apanna, tapi carana ngaru tena na gas-gas ki. Ammitti jeni mata tapi aggioki ni manna. Botol aku nagapa, botol aku napasang bila. Aspa nagapa, aspa napasang bila. Nakakkari bajunna, nakakkar toi bajunna tau, nakakka tu, nakakka tau, na tau di bange, naremo-remo ki. Tapi ini maka tau paling bahaya. Nia kodong rupa tau kodong mate buranenna, apa napare bainenna, jungkir balik dari dapur sampai ruang tamu, dari ruang tamu kembali ke dapur, lebang jo marangkori kasoso kapasal salto motere. Mate to, mate to, jemmi kodong. Buranekko. Ah! Ada bagi marah pingsan. Ada begitu, ada. Lebegi marrang pingsan, lebegi pingsan, tidak boleh marrang. Nya kodong rupa tau kodong bainenna mate, buranenna mate, apa njo buranenna dokka arenna mate, buranenna. Angngarru bi korta sing apa nana? Oh, dokka kodong. Oh, dokka kodong. Nakada tetanggana beru-beru mate cilaka buranennu ngapa ero mako riodo, nakada tero ka riodo idokka arenna buranengku. Eri riodo. Natonto biasa piti kana-kanai mi mate buranenna apa manakana langapa makin. Tena mani harapang kurang mate mi buranengku kurang. Cini kinjo na tetanu mate mina. Tena monu nganre na. Mate tetanu tena monu sikola na nakara kurang mamate rancang enne kau. Terancang toje manakke ne kau. Mate tetaku tena kungare tetamu sikola. Iya menjo piti kana-kanai ri bekalarroi. Contoh jine contoh. Ya, fiksi, fiksi jini, fiksi. Jadi nyata. Tapi boleh jadi jangan sampai sambarang di, nya to kono mate amma'na. Nya daerah jini mate amma'na, piti kana-kana to manunna anakna. Kada, "Ma, bangun kau, Ma, ngapa du mate amma, Ma? Ma, erang tomma, Ma, erang tomma." Kade kuli cerita to mate apa kada we, sannang-sannang mo bala kadakke lagi belum tentu ko salama, apalagi ko tongko minawang. Sannang mako. Artinya apa? Jangan banyak ketika kita dalam keadaan berbicara. Iyami saba'na Nabbita najaraki doa. Punno nia ujianta angngarru-ngarru maki tapi simata bawa yakkana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Najaraki doa Nabbita. Punno nia ujianta, Allahumma ajurni fi musibati wakhlufni khairum minha. Ya Allah, sare kodong pahala atas musibahku ni nusareang, ya Allah. Sare tonga nikmat, sare tonga kodong pangamaseang, nelebbana kulalunni musibah iya. Jadi begitu carata kita mendapatkan ujian. Makanya meninggal dunia kodong almarhumah, di sini baji-baji, kita baji, ini kodong Ibu Saturia. Nakana kodong subhanallah kodong ibu-ibu kadang rasanna bajina Ustaz Jo. Iya ini pelajaran penting merikatte kono to baji ciniki jatong mange, jatong doakan. Makanya ikatte aseng pabajiki to tallasatta, mudah-mudahan kapatongki kebajikan salampuno mateki. Nakana Ustaz tekamma jika jo eranganna mate kana parisi, parisi ni. Bukankah kata Allah Ta'ala, "Wa ja'at sakratul mauti bil haqq." Punno nia to ero mate pastinya sakratul mautnya. Nakana jo pari sakratul maut ka parisiki. Tapi nakana, nia Ustaz nakke kulangngeri setok carama. Nakana puno bajiki sambayanta Ustaz, tidak pendi pesarebeng anua, sakaratul maut ko bela cocoki. Tapi herang Ustaz, lannasakkang. Apa nu lannasa? Nakanania ri kampongku, Ustaz, tetanggaku, bajiki sambayanna panitia masigi, talebaki napilari sambayanna ri masigi ka. Allo-allona ri masigi, lima wattu ri masigi, tapi wattunna ero mate, Ustaz, lannasakkang ciriki. Kanakang apa nu lannasa? Tellungallo, tellumbangngi tena nalappasa nyawana, Ustaz, pada to baji matena, to baji kono sambayanna. Jo. Nakana padahal Ustaz, natonjoro pi ballakku ri kampong Ustaz, talebaki sambayang, tapi erokna mate, langsung tau sannang. Langsung tau ribubu nyawana, tena setengah mate kucini. Nakana sana ki, berarti kamma jo paeng Ustaz, sambayang tena sambayang belum tentu disalama, karena cocoki. Sambayang ki bawang belum tentu selama, tena disambayang sudah tentu lah tena memang disalama. Kamma jinjo. Jadi kujelaskan injo to sambayang memang dicini, memang sessa ricini, paccinitta. Tapi boleh jadi injo to baji ka sambayang na memang sakaratul mautnya lama. Tapi boleh jadi nakana Allah Ta'ala cini minjo dallekannu, ini tampanu suruga. Jo, ranni korona cini, memang setengah mati di cini, maikin narus tena panalappasa. Padahal nakana Allah Ta'ala, tea koron, tena mantompa narapi wattunnu. Gugurkan mi ron dosa-dosanu, passammi apa nakana tawa bija-bijannu, passammi. Jo. Injo to baji ka sambayanna, dipacinikai suruga. Tellungallo, tellumbangngi apa eroki mate. Injo tena ya sambayang langsung memang mate. Tekama tena langsung mate, puno tena di sekko bura sigi sagang malaika ka. Tena sambayang di sekko bura sigi tau sagang malaika. Hati-hati ki puno tena sambayang. Lebbaki di sekko bura sampai diangkake ki palu-palang, panancang ki malaika, kampanakara malaika sangkate, jagi onu, jagi onu, kutunrung, kone kutunrung. Terpaksa jo tena sambayang sannai. Passerai. Daripada jagi ditunrung ki. Acara makamma kan jo ibu nia daerah, jo mamma ka daerah wana. Nakana sanna kamma masa di sekko bura sigi tau. Ini katena tappa pun dipauangngi. Tena tappa. Jadi kubacai ayana, injo tau tena sambayang tabe, injo mannasa kapere. Hati-hati ki. Nakana tekamma ngapa sanna kamma kada nia mantong ayana. Apa mo nakana Allah Ta'ala kurang pilangere baji-baji. Ini simata pilangere sambayang. Walau tara idh yatawaffahumul malaikah, kadde nuciniki tanja'na rupanna malakul mauti, ambubbuki nyawana tau kodia, tau kapereka. Mannassa tau kapere, Bapak Ibu, islangi kalenna nakana, tapi tenna gaukeng sambayang, injo mi dikana tau kapere. Tena nassambayang, nakana mo Allah Ta'ala, "Oh malaika, alle bubu nyawana injo rupa tauwa." Tekamma carana kububu nyawana, ya Allah? Nakana mo Allah Ta'ala, "Yadribuna wujuhahum," alle tampi-tampiling rupanna, "wa adbarahum," alle padammu dongkona, "wa dzuqu adzabal hariq." Alle pasambila ri pepe'na naraka ya malaika, ampakkana ko malaika, iya minne pepe'na naraka iya nupisarringi, ka wattunnu tallasa nupilari ri kana parenta sambayanna Allah Ta'ala. Injo mamma kakarus pada sannang kamma langsung takkajanna kupauang ji kana ngapai, Bu? Ero inji ki kana sannang kamma nakana pakamala-malaki Ustaz, kukana ko pakamala-malaki nakke poso wa, minum dulu. Lanjut. Lanjut. Injo penutup tena sambayang. Tapi injo katte baji ga sambayanna. Baji ki ampe-ampe taparanta rupa tau. Tega masalah napamate ka Allah Ta'ala. Iya meni pacinekki ki suruga. Nakana mo Allah Ta'ala kuranga. Ina to baji ka ibu na bapak. Mudah-mudahan jadi motivasi bari katte sipabajiki ko dengan payampeta, pabajiki tu sambayanta. Punna niat to baik sambayang nakana mo Allah Ta'ala ibubuki nyawana. Innal ladzina qalu rabbunallah. Innal ladzina qalu rabbunallah. Nakana Allah Ta'ala sagang malaikaka, "Oh malaika, iya mintu atangku rikana ibu saturia deng sami." Wattu la attallasa akkana Allah Ta'ala karaenna. Oh malaika, mannassa iya minatangku tojeng-tojeng. Akkana nakke karena tadi baki ka naparruwa. Tsumma istaqamu, attoddo puli ilalang agamaya, bajiki sambayanna, baji tongi ampe-ampena paranna rupa tau. Apa nakana Allah Ta'ala sagang malaekaka, "O malaeka, alle pinaungi atangku Ibu Saturia ampabubbuki nyawana injo alloa." Namanaummi malaekaka medallekana Ibu Saturia. Tatanazzalu alaihimul malaika. Nia'mi malaekaka medallekana Ibu Saturia, akkanami malaekaka, "O Ibu Saturia, densami lakububbu minna nyawanu nalloa, kana rapimi wattunnu ribubbu." Apa mo nakana to bajika, "Pono kamma injo malaeka, sallo maki kutayang malaeka, bubbumi nyawaku, tapi sere pakkutanangangku malaeka. Sebelum nabubbu nyawaku, nia kodong anakku, nia mintungku, nia tongkoro cucungku malaeka, teka masalah pappidalena anakku sama cucungku malaeka." Nakana mo malaeka, "Kau Ibu Saturia ko to bajikko," nakana mo Allah Ta'ala, "Sage katte wahai Ibu Saturia, alla takhafu wa la tahzanu." Teaki mallak-mallakki, tea tongki rangga selai. Rikanaya pappidalena anak mintunta sagang cucu-cucunta, Allah Ta'ala sadang ngaseng pappidalena ilalang tallasa'na. Puno to bajika kade puno kamma pembubbumi nyawaku malaeka. Nakana malaeka, "Sebelum kububbu nyawanu Ibu Saturia, alle janjang dallekannu." Na janjanna dallekanna ko Ibu Saturia, acciniki suruga. Nakana mo Allah Ta'ala saga malaeka, "Alle pauang atangku ne malaeka. Wa absyiru bil jannah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Antama mako meri suruga, suruga najanjiangki Allah Ta'ala. Tekamma tena tak muri-muri injo to matea. Jadi tabe, kalau kita ingin melihat orang meninggal dunia, bukan dilihat daripada sakratul mautnya, bukan. Tapi lebba'na mate. Makanya niat tanda-tanda, tanda-tanda ini biasa terjadi, biasa tena terjadi. Makanya napasulukan ke Allah Ta'ala tanda-tanda ini, puno mate mi tau, puno baji. Tanda-tanda tekamma injo Pak Ustaz, puno nia tau husnul khotimah, tekamma tanda-tandana. Biasa kodong ammitti ke jenek matanna. Jo di sini. Biasa tena mitti, tapi biasa tak muri-muri. Ina tonto tena tak muri-muri, tapi apa nakana Nabitta? Al mu'minul mauta min warqil jabin. Assulu-sulu songo ka battu ri abang tembus ki meri kanyinga. Mannassa puno to kamma injo carana mate, berarti husnul khotimah. Ikatte toncini to kamma injo carana addoa maki. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Oh, karai nupa mate Bu Saturia dalam keadaan husnul khotimah. Semoga nakke sallantongka matong mateku dalam keadaan husnul khotimah. Terakhir, terakhir tojeng, kaddoro tojeng. Pilangngeri baji-baji, kupaicayangki Kitabul Qiyamah. Mudah-mudahan menjadi ibrah bagi kita. Kamma mena kurang eranganna to mate ya, eranganna pun to mate. Maka dengarkan baik-baik kepada seluruh anak-anaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Sikuntu anak cucunna Adama. Punna battui malaikaka langngalleangngi nyawana atanna Allahu Ta'ala, siagang nakkaro-karo maparrisika. Nakanamo Allahu Ta'ala, "Wannasyitati nasyta," na iya mintu malaikaka manaung battu ri langi lampalele nyawana atanna Allahu Ta'ala. Na iya mintu tau ampabajikki ampe-ampena paranna rupa tau. Na iya mintu tau angkatutui sambayang lima wattua ilalang sialloa. Nikana-kanamo ri haddeseka, nakanamo Sitti Aisyah radhiyallahu anha, Mammempo-mempo ri ballaka, natiring bettu mange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakuero mo mammenteng kamma ri tunggungku. Nakana bo Rasulullah, empo mako ri batenu Aisyah, naku mamempo mo ri bateku, natulusu mange ri nakke mattinro tumingara, mappallungang ri bonggangku. Nakupurusu mo janggo'na, nakukappo salapang lawara'na, nakkana mo pammaikku, mambanimi Rasulullah ampina ri umma'na nataena mo Nabi. Kunumerammo mammatti je'ne matangku, manaung ri rupanna Rasulullah, tabangkabiri tinrona. Makkutanami Sitti Aisyah, "Ya Rasulullah, apa kaminang maserro mapparisi ritu matea?" Nakanamo Rasulullah, uru-urunna ni eranna mallampa ri balla'na, namamminawammo ana'na sikuntu bija-bijanna. Nakanamo anronna manggena uwau anakku, iya todong kaminang maparisi ritu matea. Maparisi dudui antu matea punna nipanaung ri kalebbong, naritambungi mo butta bija-bijanna, asseng-assenna, napappisonammo ri Allahu Ta'ala sikuntu amala'na. Nakanamo Rasulullah, "O Aisyah, iya minne kaminang maparisi ritu matea. Maparisi dudui antu matea punna alani je'ne, nanipalele ngaseng motopea ri kalenna." Makkunrarimmi pole nyawana tau matea engkana uwau, ari-ariang laloi ampalele topeku, maparisi dudui kusarring batena massulu nyawaku, ni alle ri malakal mauti. Napunna nitiriki mo je'ne, makkunrarimmi pole nyawana tau matea engkana je'ne dingin-dingin laloi tirikianga, mabambang dudui kusarring batena massulu nyawaku. Napunna lebba mo ri je'ne, naripamange mo ri panroko'na, mangarru'mi pole nyawana tau matea engkana, tea laloki tongkoki rupangku, nakucinissai bonena ballakku bija-bijangku, iya mami anne alloa kalebbakkangku sicini, iya mami anne alloa kusisalamo anggenna allo kiamaka. Napunnani bule'mo, makkunrarimmi pole nyawana tau matea engkana, tea laloki karo-karo iya erang, nakupilangngerisai saranna bonena ballakku bija-bijangku. Makkanami pole nyawana tau matea engkana, uwau saribattangku, uwau bija-bijangku, uwau anakku, makkukka anakku, oh anak, tea laloki anak, eroki nakarenai lino, tea laloki anak, eroki napallingu-lingu lino. Inakke mo anne anak, alle cini, alle rapang, namassinnu baku ri kalennu, cini ma inakke adanga, dieranga alampa, namattamammo terammo ri lino, cini ma inakke ana, dieranga alampa, natangeranganga dosaku mannase're. Oh ana, jaiji barang-barang kubokoiangki ana, alle lalo appappaladdoangang ana, alle lalo appangajiang ana, papparekkenna lalo gau baji ana, dasi na dasi ana, dasi na dasi ana, nakusalama jari lampengku. Allahu a'lam bissawab. Mari kita mendoakan ibunda Saturia dan Sawi binti Dentore. Semoga kita yang hadir Allah Ta'ala terima doa doanya dan Allah Ta'ala pula ampuni segala dosa-dosa Ibu Saturia dan Allah Ta'ala lapangkan kuburannya dan Allah Ta'ala pula angkat derajatnya dan masukkan ke dalam jannah. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيمان ونعمة الإسلام. الحمد لله على نعمة الأخوة. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wabil khusus, ya Allah, Ibunda Saturia dan Sami binti Dentore. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وأدخلها الجنة مع الأبرار. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة من أهل القبور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر دعوانا والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.